Peki. Buyurun. Ondan sonra Mustafa Bey size vereceğim. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 3,5 gibi ben alana geldim. Gayet coşkulu, gayet İzmir'in katılımcı bir alanı gördük. Bir halk meclisi burada gerçekleşti. Bu anlamda organizasyonda emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Ben tabii yaşadığımız durum ve facia esasına dönüp baktığınız zaman bir doğal afet yaşadık. Yani 90 kilometre hızla esen bir rüzgarın 2 gün boyunca kontrol edilmesini burada hem Orman Genel Müdürlüğümüz, başta Sayın Bakanımız olmak üzere Sayın Valimizin neredeyse 52 saat bölgede kaldığı bir süreci yaşadık. Orman personellerimizin, belediye personellerimizin, yöre halkımızın bu bölgede cansiper bir mücadele verdiğini biliyoruz. Bu bölgede özellikle bu mücadele verirken de Ukraynalı pilotun Yuri Bosnik'i ben rahmetle anmak istiyorum. Netice itibariyle bir alanda bir kaza sonucu vefat etmese de otelde dinlenirken bir kalp krizi sonucunda vefat etti. Bu aile için İzmir artık önemli bir yer olarak duruyor ve İzmir yangını bu aile içinde değişmez bir gerçek olarak duruyor. Yine de biraz önce Grup Başkan Vekilimiz burada ismini bahsettiler. Özkan Özbel. Ben bütün orman çalışanları ve bölgede o gün görev yapmış başta Büyükşehir Belediye'mizin İtfaiye Daire Başkanlığı olmak üzere tüm personelimiz adına da ona bir geçmiş olsunu bir borç biliyoruz. Çünkü kendisinin o yapmış olduğu müdahale Eski Orhanlı köyünü kurtarmıştı. Bu önemli bir müdahaleydi. Belki hepimiz ilk kez bunun ters yangının ne olduğunu belki orada gördük, orada öğrendik. Ama burada değinmek istediğimiz konu neydi? Algıyı yönetmenin doğru bir şekilde devam etmesini sağlamaktı. Yine Orman Bölge Müdürlüğü'nden aldığımız bilgilere baktığımızda Kuyucak ve Bahçecik köyleri, bu bölgedeki Bahçecik köyünün kurtulmasında 3 itfaiye aracının burada 2 Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait, biri Büyükşehir'e ait araçların sayesinde olmuştur. Burada niye bunları değiniyorum? Bu tür konuların siyaset üstü konular olduğunu belirtmek için değiniyorum. Biz muhalefeti burada temsil ediyoruz. Muhalefetin asli görevi siz icra makamının 5 yıl boyunca ortaya koyduğu çalışmaların doğruluğunu ya da yanlışını denetlemektir. Ancak konu ülke gündeminde, İzmir gündeminde böyle istisnai bir sorun olunca siyaset üretmenin üstünde bir noktada durmamız gerekiyor. Burada takip etmek, sürdürmek, doğru bilgilendirmek ve asıl üstüne durduğumuz şey algıyı doğru yönetmek zorundayız. Sayın Grup Başkan Vekilimizin biraz önce yaptığı eleştiri esasında bu bağlamdaydı. Yani tabii ki bu anlamda kanunen, anayasal olarak ormanlık alanların imara açılmaması noktasında net bir hüküm vardır. Bu noktada bir beklenti ya da kamuoyunda bir soru işareti olabilir. Ancak sizin üslup olarak algıyı doğru etmenizi biz beklerdik. Söylemek istediğimiz tek konu bu. Yani anayasal güvence olduğunu, Orman Bakanımızın, valimizin, hükümetimizin bu konuda açıklamalar yaptığını, olası bir noktada Büyükşehir olarak, yetki makamı olarak burada durduğunuzu bu üslupla söylemiş olsaydınız hem orman çalışanlarımız hem de bu süreci yöneten kişiniz bu kadar etkilenmezlerdi. Böyle bir olumsuzluğunu da bilmeniz gerekiyor. Anladım. Yani biz bunu belirtirken söylemek istediğimiz konu bu. Şimdi ama Sayın Başkanım, keşke bu izin verirseniz ben tamamlayayım. Sayın Başkanım, ben sizin üslubunuzu arkadaşlarımıza kestirmiyorsunuz. Buyurun. Ben de bunu özellikle sizden istirham ediyorum. Rica ederim, buyurun. Şimdi AK Parti grubu olarak ben toplantıdaki, halk gündemindeki sohbetleri dinledim. Hatta Seferihisarlı o Efe'nin çok güzel sözü var. Daha doğrusu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü beni de çok anlamlı etkiledi. Ormansız bir yurt vatan değildir. Şimdi bu söz 30 Ağustos'uyuz bugün. 30 Ağustos bu Ağzur'un için çok değerli, bu ülke için çok değerli. Çünkü niye? Milli mücadelemizin yurt olma noktasında Malazgirt'ten sonra verdiğimiz kavgamızın tarihidir. Yani 26 Ağustos'tan sonra 30 Ağustos'ta bu milletin kalbine işlemiş bir tarihtir. Ve ormansız bir yurt vatan değildir sözü çok değerli buluyorum. Yine orada bir vatandaşımız Cumhur Bey'di. Dedi ki kuleler yok. Kuleler yok dedi. Biz muhalefet olarak her zaman bilgiyi öne koyan bir anlayışımız var. 5 ay boyunca bunu hep her mecliste dile getirdik. Şimdi de bilgiyi öne koymayı ilke edinmiş noktadayız. Bir bilgi, işte algıyı doğru yönetmek dediğimiz şey bu Sayın Başkanım. Ve siz dediniz ki işte kuleleri biz yapacağız dediniz. İşte sensörlü kuleler getireceğiz dediniz.
Şimdi ben Orman Bölge Müdürlüğü'nden aldığım bilgide İzmir'de 66 tane kulemiz var. Bunların 33 tanesi ise sensörlü kuleler Sayın Başkanım. Kameralarla tespit ediliyor. 66 kulemizin her birinde 3 vardiya sisteminde personel çalışmakta. Ve zaten yangınımızı da bu kulelerimiz sayesinde tespit etmiş bulunmaktayız. Ve 10 dakika sonra Orman Bölge Müdürlüğü kuleden gelen sinyal üzerinde bölgeye intikal etmiştir. Şimdi bilgiyi doğru aktarırsak o ters ateşte yaşadığımız sorunları yaşamayız. Bilgiyi doğru aktarırsak vatandaşın kafasında acaba burada bir rant mı var algısının önünü geçmiş oluruz. Yine tarımla ilgili bir takım bilgilerinizi paylaştınız. 278 tane üreticimizin mağdur olduğu bilgisini verdiniz ki Tarım İl Müdürlüğümüz yaptığı çalışmada bu sayıyı şu an 270 olarak tespit etmişler. Evet, yaklaşık 2043 dekarlık bir alanın kaybı var. Tarımsal alanın, zeytin ağaçlarımızın, üzüm bağlarımızın zararı tespit edilmiş durumda. Bütün tespitlerimiz Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından muhtarlar aracılığımızla tamamlanmış durumda. Yani ancak buradaki mülkiyet sahiplerin bir bölümünün İzmir'de, bir bölümünün İzmir dışında yaşaması nedeniyle isim tespitlerinin pazartesi günü kesin listeden askıya çıkacağını, 3 gün muhtarlıklarda askıya kalacağını hem kamuoyunda bilgilendirmiş oluyoruz. Perşembe günde kesin listelerimizin Tarım İl Müdürlüğümüze ulaşacağını bilgisi var. Şimdi buradan ben şunu talep ediyorum. Büyükşehirimizin tarımla ilgili bölümümüzün, daire başkanlığımızın İl Müdürlüğümüze koordine olmak gibi bir mecburiyeti var ki sizdeki 278'de Tarım İl Müdürlüğü'ndeki 270 kişinin listelerin doğru kontrol edilmesi, yapılacak yardımların doğru kanalda ulaşılması, yine aynı şekilde Tarım İl Müdürlüğümüz tarım kredi kooperatifleri ve Ziraat Bankası borçlarının bir yıl ertelenmesini, Cumhurbaşkanlığımızın Ekonomik Daire Başkanlığından da nakit yardımlarıyla zararların karşılanması noktasında da müracaatı yapmış durumdalar. Yani burada bu bölge insanının, şimdi burada bizi izliyorlar ve buradalar, bu müjdeyi hem gördüğüm kadarıyla Büyükşehir destek verecek, hem merkezi hükümet olarak Tarım İl Müdürlüğü aracılığımızla Orman Bakanlığımız gerekli desteği sağlayacak. Doğal olarak oluşan zararların, ekonomik zararların bir bölümü karşılanmış olacak. Şimdi Sayın Başkanım, benim burada mesela yangınla ilgili dönüp baktığımız zaman biz burada bir sonucu yaşıyoruz. Tabii ki oluşması, buranın bir felaket olması, yaklaşık 5000 hektarın etkilenmesi. Bakın bu doğru bir tanım. Etkilenme tanımı doğrudur ama ne kadarlık bir ormanı kaybettiğimiz ölçüsü de yine uzmanların, odalarımızın, Orman Bölge Müdürlüğümüzün vereceği sayıdır. Yani 3 köy mesela bu alan içerisinde etkilenmiştir. Ancak herhangi bir ev yanmamıştır. Önemli olan etki alanımız, evet, etkilenen alan. Yanan yani alan. Yanan Ziraat alan. mühendislerimiz 5000 hektarı yanan Bakın, alan. orman Etkilenen değil. Şimdi yazıda etkilenen alan olarak çıktı slaytta. Onu da biz Hayır. özellikle belirttiğim Sayın Başkanım. Slaytta etkilenen alan ifadesi var. Bu doğru bir ifade. Etkilenen alan içerisinde ne kadar önemli değil. Tabii ki çok büyük bir yangınımız var ve bizim canımızı yakıyor. Ama tanımları doğru kurmak durumundayız ki sonuç itibariyle sizleri ve yetkileri takip eden vatandaşlarımız, biz İzmirliler bu acıyı doğru tarif etmek zorundayız. Şimdi Sayın Başkanım, buradaki gündem toplantımızın ana hedefini bu yangının nedenlerini tartışmak bir tarafa. Çünkü ciddi bir 90 kilometreyi 70 kilometre bölen bir hızın helikopterlerin kalkmama riskine rağmen kalktığı bir süreçleri. Bir takım tartışmaları bence meclis gündeminin bir diğer tarafına bırakmak istiyorum. Ancak buradaki gündemimizin ana temeli bundan sonraki çalışmaların ne olacağı yönünde. Şimdi Sayın Başkanım, biliyorsunuz İzmir bütün şehir yasası kapsamı içerisinde 30 ilçesini, yani yaklaşık 740 hektarlık bir alanın tamamından sorumluyuz. Ve yaptığımız şu bilgiyi de paylaşmak isteriz. İzmir'in %40'ı ormanlarla kaplı. Yani yaklaşık 350 bin hektarlık bir ormanımız var. Doğal olarak itfaiye daire başkanlığımızın başarılı bir daire başkanlığımız var. Mücadele eden bir daire başkanlığımız var. Ama şunu da biliyoruz ki artık yeni dönemde ne yapacağımızı tartışıyorsak bazı önerilerimiz olacak bu konuda. Özellikle biz incelediğimiz zaman itfaiye daire başkanlığımızın 294 tane aracı var envanterinde. Bu araçların büyük bir bölümüne baktığımız zaman 117 arazözün 51 tane de ilave merdivenlisinin olduğunu görüyoruz. Sadece 10 adet ATV, motosiklet ve 4x4 araç olarak görüyoruz.
Şimdi biz ormanlık alanlarımızda, yani bu araçlar asfaltta durabilen, orman ekiplerine su takviyesi yapabilen, ancak orman içine ilerleyebilecek, hızlı mücadele edebilecek noktada olmayan araç durumundayız. Demek ki bundan sonra ne yapacağımız konusunda bizim önerimiz 50 noktası var. Şu an İtfaiye Daire Başkanlığı 50 noktada bir alan belirlemiş, çalışma alanı belirlemiş. Bugünkü yapılan meclis önceki toplantılarda sizin sözünüz var. Köylere bu anlamda ekipman ve araç desteği vereceğinizi. Ancak bu 5 yıllık stratejik plan içerisinde biz 50 noktamızı 100'e çıkarmak zorundayız. Yine 100 noktamızın her birinde orman içinde hızlı hareket edebilen, 4x4 niteliği olan, yaklaşık 1,5-2 ton su taşıyabilen araçlarla donatmak durumundayız. Ortalama bu araçlara baktığınız zaman 700 bin bandında olduğunu gördük. Ve bizim envanterimiz araçlar daha pahalı, onlar daha donanımlı ama bu tür araçlar 100 noktaya dönüp baktığınız zaman 70 milyonluk bir kaynaktır. Yani 5 yıllık stratejik plana koyduğunuzda ortalama bütçemizin 5 milyar TL olduğunu düşündüğümüzde bu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 5 yılı bile bırakmadan temin edeceği bir noktadır. Şimdi bir ikinci önerimiz şu. Bugün buradayız. Ben yine bir saat önceki toplantıda değerli bir öğretmenimiz Lütfiye Hanım'ın bir sözüydü. Çok hoşuma gitti. Şimdi siz gel, gör ve koru dediniz. O da sürdürelim dedi. Şimdi bu noktada bizim de önerimizle de çok örtüşüyor Sayın Başkanım. Ki bu temenniyi hem bütün grup başkan vekilleri de hem grup başkan vekilimiz Özgür Bey de dile getirmişlerdi ama bizim önerimiz şu. Her yıl 18 Ağustos'ta ve burada 5 yıl boyunca biz meclis yapalım. Bu mecliste ne yaptık? 5 yıl boyunca nereden nereye geldiğimizi gözlemleyelim, paylaşalım. Siz şimdi biraz önce 5 yıllık strateji plana koyacağınız yaklaşık 3200 hektarlık bir alanı kapsayan İzmir'deki 1/25 binlik planlardaki alanları ağaçlandırmaktan bahsettiniz. Evet, biz her yıl mecliste o alandan ne kadar başarıya ulaştık? Eğer burada valilikte ve ilgili makamlardan izinler alacağınızı söylediniz. Doğal olarak merkezi hükümeti temsilen bulunan kanat olarak bu konuda biz nereye geldiğimiz öz eleştirilerini de yapabiliriz. Ve biz meclisimizi 18 Ağustos ki ortalama ikinci haftaya denk geldiği için Ağustos meclisimizin bir ayağını burada yapabiliriz. O zaman İzmirlilere toplantı öncesi verdiğiniz sözlerden yola çıkarak söylüyorum. Sürdürülebilirliği ispatlayabiliriz ve göstermeliyiz diye düşünüyorum. Yine Sayın Başkanım, İtfaiye Daire Başkanlığımızın şemasını incelediğimizde artık bütün şehir yasası kapsamından yola çıkarak bizim bir kırsal alan yangınları şube müdürlüğü gibi bir müdürlüğü kurma mecburiyetimiz var. Böyle bir müdürlüğün ya da kırsal alan yangınları ile ilgili bir birimin olmadığını tespit ettik. Eğer yanılıyorsak 9 Eylül'deki mecliste İtfaiye Daire Başkanımız bizi bilgilendirir ama çünkü bu müdürlüğe niye ihtiyacımız var? Biraz önce köylerimizi köy halkımızı eğitmekten, yine bu yangınlara karşı personelimizi eğitmekten, yine bu araçların koordinasyonu gibi bir alan. Bu bizim artık vazgeçilmezimiz olmak durumunda. AK Parti grubu olarak böyle bir önerimiz var. Yine Sayın Başkanım bir önerimiz de şu olacak. Orman Bölge Müdürlüğümüzde yaptığımız çalışmalarda Türkiye'deki Orman Genel Müdürlüğü çok 150 yıllık bir kuruluş. Büyükşehir Belediyesi gibi. Ve bu alanda dünyada cidden sayılı bir noktaya gelmiş durumda. Yani dünya ortalamasının çok altında ormana müdahale edebilir noktadayız. Yani 12 dakikaya indirmiş durumdayız. Ve bu yıl 115 tane orman yangını olmuş İzmir'de. Belki fark ettik, belki fark edemedik. Buralarda 350 hektarlık ormanlarımızı kaybetmişiz. 350 hektar. Ortalama bir yangın alarmı aldıklarında 3 hektarı geçmeyecek şekilde bir söndürüyorlar. Yine 164 tane kırsal alan yangına müdahale etmişler ki normalde kırsal alan yangınları büyükşehirin sorumluluk sahasında ve müdahale alanında olmasına rağmen ortak ve sorumluluk bilinci vatandaşımız da olarak yangını görünce direkt ormanı aradıkları için de buna da müdahale etmişler ve burada da 450 hektarlık bir kırsal alan kaybımız var. Niye bunu söylüyorum? Orman Bölge Müdürlüğümüzün personeliyle Büyükşehir Belediyesimizin personeli uyumlu bir şekilde eğitim çalışması yürütebilir. Çünkü burada ciddi bir mesela şu teknik bir terimi bu süreçte gördük. Mesela bu hortumu çekiyorlar. Yaklaşık 400 metre, 500 metre su taşıyan hortumlar. Bunlar bir eğitimle olabilecek işler. Personellerimizin karşılıklı koordinasyon önemli.
Yani siyaset üstü ve kurumlar arası koordinasyonu sağlamak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bu anlamda bu önerilerimizin bu şekilde 9 Eylül'deki mecliste yazılı olarak da vereceğiz. Çünkü bu meclisin gündemi tek bir gündemle toplandı. Öneri verme hukuken mümkün değil. Bu nedenden dolayı yaşadığımız bu felaketin, toplum bilincini oluşturma anlamında başlattığımız bu hareketin sürdürülebilir olması noktasında üzerimize düşeni AK Parti grubu olarak, Cumhur İttifakı olarak yapmaya her zaman hazır olduğumuzu belirtmek isterim. Saygılarımı sunarım. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Mustafa Bey söz vereceğim ama şu imara açtırmayacağız lafını yanlış anlamaktan vazgeçin.